Pemirsa, 5 orang tewas tertabrak kereta api Parsel Jumat dini hari akibat menerobos palang pintu di Desa Tegorejo, Kecamatan Pegandon, Kendal, Jawa Tengah. Saat kejadian, kelimanya tengah dalam perjalanan dari arah Pegandon menuju arah Desa Puguh. 5 orang dinyatakan tewas di perlintasan sebidang berpenjaga Desa Tegorejo, Kecamatan Pegandon, Kabupaten Kendal, Jawa Tengah. Korban tewas akibat ditabrak kereta api. Kelima korban itu diantaranya Nur Fadil Ada dan Lulus Dwi Setiaji, warga Desa Puguh Pegandon. Ali Hasan dan Son Haji, warga Desa Triharjo, Kecamatan Gemuh, dan Son Haji Mahdon, warga Desa Triharjo, Kecamatan Gemuh. Kepala Stasiun Kalibordi, Yuli Pristiawan, mengatakan pintu perlintasan tertutup rapat dan berfungsi normal. Para korban nekat menerobos pintu dan tertampar kereta api Parsel yang melaju dari arah timur. Tabrakan antar kereta api dengan kendaraan yang terjadi di perlintasan sudah sering terjadi. Umumnya para pengendara menerobos palang perlintasan. Dan atas peristiwa itu mengakibatkan korban luka dan meninggal serta kerusakan pada kendaraan maupun kereta api. 2 orang tewas dalam kecelakaan kereta api di kawasan Senen, Jakarta beberapa hari lalu. Kedua korban tewas berada di dalam mobil yang menabrak kereta jurusan Tanjung Priuk, Purwakarta. Percikan api dalam mobil berimbas ke 2 gerbong kereta yang ludes terbakar. Dugaan sementara, pengendara menerobos palang perlintasan. Sementara itu, akibat mati mesin, sebuah mobil tertabrak kereta api jurusan Tanah Abang Merak saat melintasi perlintasan di dekat stasiun Rawabuntu, Tangerang Selatan. Peristiwa yang terjadi pada Maret 2013 silam ini membuat trauma sang pengemudi meski berhasil menyelamatkan diri sesaat kereta api menabrak kendaraannya. Peristiwa serupa juga pernah terjadi pada Oktober 2014 silam di Padang, Sumatera Barat. Saat itu sebuah minibus ditabrak kereta wisata saat melintasi perlintasan kereta api tanpa palang pintu. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun beberapa penumpang menderita luka ringan serta kendaraan yang digunakan korban mengalami rusak parah. Tim Liputan Berita 1. Juga ada Mas Reza. Selamat pagi, Mas. Waalaikumsalam. Jadi kalau kita melihat Pak Rikwanto begitu mengkhawatirkan sekali dengan kejadian kemarin di SPBU di Jakarta, juga di Tangerang, Banten ada penembakan dilakukan oleh perampok terhadap korbannya dan mati korbannya. Apa yang dilakukan oleh pihak kepolisian? Karena kalau kita melihat mereka menggunakan senjata. Iya, memang sudah kita perkirakan ya. Ini seperti tiap tahun ada peningkatan Ramadan, kemudian Idul Fitri. Itu spesifikasi kejahatannya seperti perampokan terhadap nasabah, kemudian ke bank, kemudian ke pegadaian, ke toko emas, ya, minimarket, juga uang palsu yang tadi disampaikan. Itu trennya meningkat. Nah, masalahnya kita tahu sumber-sumber mereka itu dari mana. Kemarin kita komunikasi dengan Polda Sumsel. Memang di sana dengan Lampung itu bagian daripada ada regenerasi di situ. Itu nggak tersinggung warga masyarakat? Tidak, mereka sudah paham itu ya. Hanya saja di sana memang dicecar ya, dipres artinya polda-polda tersebut sudah mengantisipasi. Nah, kita duga dia lari ke Jakarta dan ke Jawa. Nah, di sini juga sedang dalam fenomena ramainya mereka untuk melakukan aksi kejahatan. Kenapa seperti itu terjadi? Karena memang di dalam Ramadan menuju Idul Fitri ini lalu lintas uang itu besar. Orang mengambil uang itu banyak, kemudian orang belanja banyak. Jadi siklus keuangan di lalu lintas kegiatan masyarakat banyak, dan mereka sudah tahu itu. Nah, tinggal kita bagaimana mengantisipasi tempat-tempat rawan, tempat-tempat yang diduga menjadi transaksi keuangan, dan ada mereka di situ. Nah, beberapa kejadian ini menggambarkan begitulah kira-kira. Namun dari pihak penyidik sudah mengidentifikasi mereka. Ini tinggal masalah waktu aja menangkapnya. Pak Rikwanto, izin sedikit mungkin bisa berbagi informasi Pak dari gambar CCTV atau kasus yang terjadi di Karawaci ya Pak Rikwanto. Sejauh ini penanganan pihak kepolisian yang diketahui oleh Div Humas Mabes Polri sejauh mana Pak Rikwanto?
Ini kan sudah kita pelajari. Kita lakukan uji lab ya, untuk mempertegas wajah pelaku ini. Sudah ada kan yang ketika motornya juga, ini sudah kita dapatkan, ciri-ciri kendaraan maupun ciri-ciri pelakunya. Jadi saya katakan di awal tadi ini masalah waktu aja. Jadi udah intensif pencarian ini, baik yang kejadian di Cengkareng maupun yang di Tangerang ini. Kalau misalnya Pak Rikwanto mengatakan ciri-ciri sudah diketahui dan juga mereka menggunakan kendaraan apa dari senjata ini Pak, apakah memang senjata ini terdaftar atau rakitan atau seperti apa? Memang ada spesifikasi tempat-tempat pembuatan senjata di daerah Sumatera itu perbatasan Sumsel sama Lampung memang ada. Di Jawa Barat juga ada seperti di Cipacing itu. Kualitasnya lebih baik yang di Cipacing daripada di sana. Ya, karena di sana di Cipacing kan ada pengrajin senapan angin ya. Nah beberapa kali sesudah gerebek kita ada sita. Ini kita sinyalir ada lagi pengrajinnya. Memang senjata itu tidak efektif ya kalau rakitan itu. Bisa sekali 2 kali tembakan, dia nggak bisa main lagi. Tapi kan itu cukup efek ke masyarakat luar biasa ya. Bisa terbunuh atau luka atau memberhentikan masyarakat yang ingin mengejar mereka. Ini reaksinya. Agar lebih akurat mungkin informasi, sudah bisa dipastikan pelaku tadi adalah 2 orang tadi ya Pak Rikwanto. Kita sudah melalui uji forensik dari tim begitu, dan juga proyektil pun juga apakah sudah ada hasilnya? Sudah. Jadi yang di Cengkareng itu kan tertanam di kepala, sudah diambil. Kemudian yang terhadap korban ini juga sudah ada. Jadi sebenarnya kalau itu pabrikan senjatanya dengan jarak segitu itu tembus. Ini karena diduga rakitan, memang kelihatan rakitan dari alurnya kan kelihatan itu di proyektilnya. Ini tidak tembus. Jadi daya tembusnya, daya dorongnya itu sebenarnya tidak sebesar yang pabrikan. Jadi ini rakitan ya Pak? Ya. Jadi tertanam dan tersangkut ya dalam jarak sekian itu. Kita pastikan rakitan sambil menunggu hasil uji proyektilnya, alurnya itu uji balistiknya. Iya, Mas Riza, kalau kita melihat selama ini kan perampokan hanya melukai korban atau membekap korban atau membuat korban ketakutan di dalam rumahnya. Yang kita lihat adalah mereka sudah mulai berani ke tempat umum. Di SPBU kemarin terang-terangan, langsung menembak dan mengambil uang, dan kejadian yang terjadi di Tangerang. Apa yang terjadi pada masyarakat kita? Apakah lagi-lagi ekonomi yang mendesak atau memang tingkat kriminal di Indonesia khususnya sudah mulai meningkat? Mereka mulai berani untuk melakukan aksi di publik gitu. Saya pikir kita punya persepsi sama, ini merisaukan, ini menakutkan, ini sekaligus mengesalkan, mengundang amarah gitu ya. Tetapi kalau kita bicara data, sesungguhnya dari seluruh kasus perampokan yang pernah distudi, ternyata ketika perampok memutuskan untuk menggunakan senjata apinya untuk menghabisi nyawa korban, itu hanya sekitar 30%. Berarti 70% dari seluruh perampok yang membawa senjata api itu membawa senjata itu sebatas untuk mengintimidasi korban, agar korban melakukan tindakan sebagaimana yang diinginkan oleh perampok. Nah, jadi pertanyaan, lantas apa yang membuat 30% perampok memutuskan untuk menembak korbannya? Kan tujuannya untuk mendapatkan harta, properti. Tapi kenapa kemudian berujung menghilangkan nyawa manusia? Nah, dilakukan riset terhadap 30% ini, jawaban mereka adalah kami memutuskan menggunakan senjata api untuk menghabisi korban tergantung dari 3 hal. Apa itu, Mas? Pertama, dari kondisi kami sendiri. Kalau kami junior, kami butuh pengakuan dari para senior dengan melakukan tindakan-tindakan yang ekstrim. Misalnya seperti itu. Atau yang kedua, pada diri kami ada diri tadi yang betul, karena mungkin karir ya, ada kepentingan ada karir, tingkatannya ya. Bukan hanya Pak Rikwanto ternyata yang punya karir, tapi pelaku kejahatan juga punya karir. Yang kedua karena kendali diri yang pada dasarnya memang buruk, jadi mungkin temperamental atau mudah cemas dan tidak gampang untuk berkoordinasi dengan sesama teman yang melakukan aksi itu. Itu satu, tergantung pada diri si perampok. Yang kedua tergantung pada korban melakukan perlawanan yang serius atau tidak. Dan yang ketiga tergantung keberadaan orang di sekitar, lingkungan, atau bystander. Kalau kemudian si perampok merasa bahwa orang di sekitar itu walaupun banyak tapi tidak melakukan tindakan menolong, maka ada kemungkinan bahwa kemudian si perampok ini akan memutuskan menggunakan senjata api untuk menghabisi nyawa korbannya. Jadi sekali lagi tergantung pada kepribadian si perampok, tergantung pada perlawanan korban, dan tergantung pada antisipasi atau keguyuban orang-orang di sekitar. Itu dari sisi pelaku ya. Nah, kita lihat CCTV ini kembali ya. Kita melihat alur kronologisnya begitu tadi, bahwa korban itu sempat, nah ini dia, korban sempat mengejar pelaku keluar rumah. Dalam artian masyarakat awam, Pak Rikwanto, Mas Reza,
mengatakan ini orang kok berani banget ya, kan begitu ibaratnya kan? Karena yang namanya pelaku kejahatan tentu dia tidak mungkin tangan kosong, biasanya menggunakan senjata tajam begitu. Nah ini kalau dari sisi korban, nah ini nih Mas Reza, maaf kami harus membelurkan karena memang Mas Rifki, dalam tayangan ini sesungguhnya ada 2 korban. Satu korban primer yaitu korban yang secara frontal berhadap-hadapan dengan si perampok, dan korban sekunder yaitu saksi mata yang turut merasakan ketakutan serupa, yang merasakan kengerian dan trauma sedemikian rupa. Nah kita bicara korban yang mana? Kalau kita bicara korban primer, maka kita berdoa agar korban ini ditempatkan oleh Allah di tempat yang terbaik-baik, ya. Dia syuhada gitu ya, memperjuangkan kebenaran dia. Tetapi saya ingin katakan, kalau sekiranya kita berhadapan dengan aksi perampokan dan kita tidak yakin bahwa kita bisa melawan si perampok, menurut saya kita tidak usah ambil resiko yang negatif. Oke lah, menyedihkan kita kehilangan harta, tapi jangan sampai kita kehilangan nyawa. Itu terkait dengan korban primer. Kalau korban sekunder apa? Ya kita secara normatif ingin katakan bahwa ya kalau melihat ada aksi kejahatan saling tolong gitu ya. Tapi tadi saya katakan ternyata saksi itu juga bisa berkedudukan sebagai seorang korban karena dia takut. Iya. Dia terintimidasi, dia terancam juga, apalagi keberadaan senjata ya. Keberadaan senjata api membuat para saksi ini memutuskan untuk berkutik. Mengurungkan lebih baik saya mengamankan diri saya sendiri. Betul. Walaupun kemudian oleh teman-teman di psikologi forensik ini disebut sebagai bystander effect, efek orang yang berada di sekitar, bahwa semakin banyak orang di satu tempat, ternyata keinginan untuk menolong justru anjlok. Dulu kita anggap, aksi perampokan pasti dilakukan yang ideal di tempat sepi, jangan di tempat ramai. Ternyata risetnya menunjukkan bahwa di tempat ramai ya, di tempat ramai keinginan orang untuk menolong satu sama lain justru menurun drastis. Kalau gitu Sinta, pertanyaannya kemudian ke Pak Rikwanto seperti ini. Ketimbang nyawa melayang, bolehkah masyarakat mempersenjatai diri? Iya, karena bagaimanapun kita harus memiliki itu untuk membuat kita merasa nyaman. Nah ini gimana nih? Mungkin nanti pihak kepolisian yang akan menjelaskan. Kita akan jeda dulu sejenak. Dan juga nanti akan ada Andro Romeda Merkuri yang kabarnya pagi ini sudah bersama dengan ayah dari korban di rumah duka. Kami akan hadirkan informasinya sesaat lagi. Polri Pak Brigjen Pol Rikwanto, Pak Rik, menyambung pertanyaan saya tadi Pak Rik. Mas Reza bisa juga nanti mungkin ikut menambahkan Mas Reza. Kalau sudah seperti ini ya, masyarakat muncul di benaknya Pak Rik. Iya. Dengan berani mengejar saja itu udah cukup ya nekat. Ya. Tapi kalau misalnya dihadapkan dengan senjata ya konyol. Iya. Apalagi saya tidak tahu karena gambar itu tidak jelas dengan menggunakan sapu kabarnya seperti itu kan. Nah kalau misalnya masyarakat kemudian menuntut mempersenjatai diri mereka untuk menyelamatkan diri ya. Iya. Kita tidak punya tradisi seperti itu ya dalam sejarah kita. Memang dulu setiap orang punya senjata tajam